Yo guys, enw fi di Jack Evans a fi'n dod o ysgol Cennin Pedr. Chi probably wedi gweld fi ar fideos PopT o'r blaen. Mate, mae'n diwrnod clas like gwisgo Crys rugby Cymraeg. Felly, dyma sut fi'n dechrau y diwrnod i. Croeso i byd Jack Evans. So yn gyntaf, fi newid mewn i dillad fi edrych fel legend. Ac yna, fi brwsio gwallt i cael y knots allan, sneb yn licio knots A wedyn, basically, nes i redeg allan o gel a nes i deith y mam i cael peth, but she don't listen Mae hi'n cwyno bod fi'n gwario gormod amser flaen y drych. Ei, so fi'n gallu deffro edrych mor gorgeous y hyn, okay? Mae'n cymryd sgil i edrych fel fi. A wedyn, fi'n sbreio gwallt i cael e yn y lle cywir. Oh yeah! A wedyn fi'n hypo fy hun am ddynnu o flaen y drych i bod yn barod am dysgu arlein. Ond, yn gynta, brecwast. Be sy yn y ffridge? Meddwl am bita rhywbeth iachus. Yeah! Chocolate a toast. Oh yeah! Ac ar ôl i mi orffen bwyd fi fi'n barod am 9 o'r gloch i ddechrau ysgol o adre. Come on, let's be having ya! Right, blant, a goeg eich llyfau i tudalen 304 a newn ni darllen a fywyd Dewi Sant. Jack, ti hynna? Ydw. Ydy unrhywun yn gwybod yr ateb i gwestiwn rhif 21? Jack, be am ti? Jack? Helo? Wyt ti yna? Jack! Sorry. Ie, dwi wedi colli count o faint o weithiau ti wedi dweud yna. Dwi'n deud ti bob tro ti angen gwario llai o amser ar y sgrin cyn gwely. Dal yn gallu gweld ti, Jack. Ar ôl y wers poenus yna, mae'n amser i fi cael 30 munud o'r ymarfer corff. Yeah! Wel, ar ôl y workout hwnna, meddwl mae'n amser te. Let's go. Yeah, go on. Pasio! Unluckus. 2 secs, boys. Gyda'r nos, fi'n licio chwarae bach o FIFA i ymlacio gyda'r boys. Oh yeah! Go on! Yeah! Ac yna, mae'n amser gwely eto. Dydd llun completed it, mate. Cofiwch i Tanysgrifia i sianel PopT. A huge diolch am nhw gadael i fi wneud y takeover heddi. Class like. Hwyl!